Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na, na·simang nienga NG Sangma Official channel-ko. Drop it. Da·alni video-de maikai YouTube channel-ko kulina nanga, maikai verify ka·na nanga. Gimik process-ko ia video mesokgen, na·simang video-ko skip ka·gija a·bachengani bon·aona nibo, unosa ma·sigen. Aro na·a ia channel-o gitalgipa ong·genchimode channel-ko subscribe ka·e bell icon-koba sikdepe donangbo. Jedakode angni gital video upload ka·o na·simang notification-ko man·sona gita. Hai joljol da·alni video-ko a·bachengna. Skanggipa YouTube app-ko open ka·e ra·bo. Open ong·ani ja·mano ia konao nikenga na·a logo, ia logo-o sikdepbo. Sikdepani ja·mano indake agangen. Na·a je Gmail-chin YouTube channel-ko kulina am·enga, ua Gmail-ko iano login ka·e ra·na nanggen. Login ka·nade iano nikengakon iako sikdepbo. Sikdepani ja·mano baita Gmail kulia donga, gimikko iano mesokgen. Je Gmail-ko na·a YouTube channel kulina am·enga, ua Gmail-kosa ra·bone. Anga ra·jok iako. Uni ja·mano on·tisa somoi ra·gen. Somoi ra·ani da·ode ian na·a je Gmail-chi ua YouTube channel kulina am·enga ua Gmail login ong·ahajokne. Login ong·ani ja·mano da·oba ia logo-o sikdepbo. Sikdepani ja·mano Your Channel dakgipano sikdepbo. Sikdepani ja·mano iano na·a bimung sena am·ode sena man·a. Bimung seaibo, indake dona ska. Aro nenge ND Vlogs ine donaigen. Create channel ine sikdepataibo. Create channel. Da·ode channel ong·ahajok. Da·ode YouTube channel-de create ong·jok, da·ode video taribo, upload ka·bo. Indiba bakroa video-rangkode upload ka·na man·kujawa. Aro thumbnail-rangko set ka·na man·kujawa. Thumbnail-rangko set ka·nade mai dakna nanggen? An·ching channel-ko verify ka·na nanggen. Maikai verify ka·a? Hai an·ching da·o mobile screen-o joljol nijolongna. Da·ode mobile screen-o hajok, skanggipa Chrome browser app-ko open ka·e ra·bo. Open ong·ani ja·mano search-o sikdepbo. Search-o sikdepani ja·mano youtube.com ine sebo, ine search ka·atbo. Search ka·ani ja·mano YouTube app gitan mesokgen. Mesokani ja·mano je YouTube channel-ko na·a verify ka·na am·enga, ua YouTube channel-ko iano login ka·e ra·bo. Login ka·nade iano ini logo-o sikdepbo. Logo-o sikdepani ja·mano iano nikenga, iano sikdepbo. Iano sikdepani ja·mano nang·ni baita YouTube channel kulia donga gimikko mesokgen. Na·a je YouTube channel-ko verify ka·na am·enga, uakosa login ka·bone. Da·ode login ong·jok. Login ong·ani ja·mano ia konao nikenga three dot. Ia three dot-o sikdepbo. Three dot-o sikdepani ja·mano ia desktop site dakgipako sikdepbo. Tik ka·ataibo. Laptop-ni screen gita dakgenok. On·tisa load ka·gen. Ian da·ode ong·jokna, ong·ani ja·maniko zoom ka·ani ja·mano ian logo-ko nikenga, logo-o sikdepbo. Sikdepani ja·mano ia ka·mao nikenga setting. Ia setting dakgipano sikdepbo. Sikdepani ja·mano indake mesokgen. Nang·ni channel-ni logo-koba iano mesokgen, bimungko mesokgen. Channel status and feature inggipino sikdepbo. On·tisa somoi ra·gen. Da·ode YouTube Studio open ong·engjok. Open ong·ani ja·mano loading ong·enga. Ro·tkalengane. Gapatani ja·mano Get code ingipino sikdepbo. Sikdepani ja·mano on·tisa ro·otbo. Da·ode ian 6 digit code re·bagen ne. Code re·bajok. Name nibona, name nisa on·bo. Uni ja·manode Submit ingipino sikdepbo. Ian nang·ni channel verification ong·jok. Da·ode bakroa video-rangkoba upload ka·na man·genok aro thumbnail-rangkoba set ka·na man·genok.